Pa vinn rakont mwa zistwar. Kisannla al manz sushi, apre bwar de ver divin zis li tousel? Oh, mwa non. Be avan ou vinn repet mwa tousala la, ou'nn koz ar li avan? Zafer la donn inpe lour. Ouh, saki pou mwa, pou mwa. Saki to isi pou mwa. Saki ete sa ankor? Misie la manz sushi. Lerla pran de ver divin. 2000 roupi lerla. Korek, Koko? Mo pe al aste dipin. Mo manz dipin, mwa. Ay, mo pran enn pate alor, enn ti pate ton pou mo pate dou. Ah, to trouv to manier, to trouv mwa resam enn pate, to trouv mwa pe manz pate, mo gagn mal o ker pwason zordi, manz to ton to tousel. Ki ena ladan? Ki li ena al respire? Ki ena la? Bon, mo panse ou kone, madam bizin kikenn pou okip so tiyotri, ou konpran? Avek lapli ki finn gagne la, mo panse ena lerour, bizin kikenn pou okip sa tiyotri la bien profon, ou konpran? Anfin, li bizar kanmem, parski mo, tou sa letan nou abit dan sa lakaz la, zame nou'nn gagn okenn problem tiyo. E mo'nn fek refer tou tiyotri, hein, mo'nn fek refer momem. Ki groser zouti ou'nn servi, mo gete? Deboute, mo gete. Non, mo pa'nn amenn zouti la, mo... Se pa seki mo pe trouve, misie. Aya! Cancel plonbie, mo'nn fini repar li. Donn mwa enn serviet avek twa, silteple. Non, me donn mwa enn serviet, to pou sali mo serviet ek to delo malang la. Sa kouyer pou mwa lisien do. Mo pou dir plonbie la vini oka ou. Me to pou al gaspiy to kas la, mo pa'nn fini repar li. To pe fann delo partou, apre li fini arive, mo al rod li. Me atann, seri, mo vinn avek twa, ki to prese koumsa? Salut, kisa? Azur, regard koman tu es trempée comme ça, tu auras la grippe en bas, retire ce t-shirt, dépêche-toi. Allez, viens, tu veux tissu? Tu veux un petit tissu? Eh bien, je te donne tissu. Viens, je te montre le problème. Lerla li gagn tisi. Mwa, mo pa gagn tisi. Li tir so t-shirt, li gagn tisi. Seri, mwa osi, mo anvi tisi. Non, twa, to enn visiez, seri, to enn visiez. To kontan fer mwa pas pou enn boufon. Ah, exkiz mwa, Vincent, me to pa bizin mwa pou pas pou enn dernie de boufon, hein? Ki ete boxer la? Ou Calvin Klein anplis. Ki pa pou mwa sa. Cheryl. Cheryl. Ki ete sa? Enn boxer. Non, non, non. Pa enn boxer sa? Si, se enn boxer, me se pa mo boxer. Io, Vincent, pa enn boxer pa pou twa, ya, to pou enn zaf kot pa bizin. Cheryl, se pa mo boxer sa, to kapav dir mwa ki sa pe fer dan mo larmwar? Me Vincent, kouma mo pou kone ki pe pase dan to larmwar? Se to larmwar. Cheryl, se pa pou mwa, savedir se pou enn lot boug, to'nn amenn enn lot boug isi, li'nn bliye so boxer isi, dir mwa fran. Avoy la, mo gete. Anplis de sa, li nepli rant lor mwa, anplis de sa boxer. Donk, li pa pou mwa. Li pou twa mem sa. Li pa kapav pou mwa, li pa rant lor mwa, mo pe dir twa. Se boxer to ti mete 3 mwa de sela kan nou ti al dezene kot to granmer. Mama, to enn lansiklopedi, twa, to rapel, wa, ki boxer mo mete dan 3 mwa. Ki nou ti manze kot to granmer? Mwa kone mwa ki nou ti manze. Nou ti manz masala. Ki arive kan to manz masala? To gagn patin frin. Vwala, ena patin frin, mark patin frin ladan, ankor ladan. Dayer, to bizin lav li inpe bien, boxer la, hein, silteple. Apre, li pa rant lor twa. Kisannla ki manz disik gramatin tanto, apre pa fer spor, mwa? Apre, mo bliye parfwa masala pa lor mwa. Wi, mo kapav travay?